Биһинни бүтэр Саха Республикатын марафон дистанциятыгар рекордсмена спортивнай оонньуулар Манчаары спартакиадатын хас да төгүллээх элбэх төгүллээх чемпионнара Гаврил Федорович Нохтунскай турар. Дьэ, Гаврил Федорович, бу бүгүҥҥү марафон дистанциятын дьэ барытын көрдүн, сүүрүү хайдах ааста санааҕар? То бастата тура халлаан туһунан. Халлаан игинэн үчүгэй баа буолла. Арый бүтэһиккэ тыылыран биэрдэ. Холура билгинэн хаалбыт дьоҥҥо ыарахан хос буолла. Оттон трассаны мин этэрбинэн трасса төһө олохто дьиҥинэн. Арыйатын гынан баран Багырэттэн буолла. Дьарыктаах киһигини баардыбылаах. Ол гынан баран трасса эрийэ буруйалаар, онтула таайтыбылаах олохторго Уонна ити туга аспаал булга бүтүөн буолбута үөрэммэтэ дьон арыы ыарахатла буолаах. Бүтэн да баран орохтор инникилэрбиттэр ыарахаппыттарын кэпсээтилэр. Атахтара улахан Ити эмиэ оруолу оонньуур. Результатын аллаха результат басыы иһин урукку ааспыттаах ама генин тупсарбыт курдук диэтилэр. Бастаабыт уол. Ол гынан баран сир аайы трасса атын буолан. Сертифицированнай трасса Түбэһэ Дьокуускай баарынан баар. Онон илдьэ харыйатын буолан баран кэлин баран кэлин. Манна буолан поворота элбэх, эрийэ буруйдаах. Түмүккэ ити Дьокуускай, оттон Өлүөхүмэ уонна Бүлүү таҕыстылар. Үс бастыҥ. Кыга буолан эмиэ ити Татарина Алена Кузнаева Федя кытынна. Ким иккис буолбут Юля Кондакованан ырыппыта. Ааны олох сүүрдэ диэн Попова Надя Төрдүс иһэн үсүскэ таҕыста. Кырымын төрдүс буолбут ити Сунтаар Полина Славчукова бастакы үрдүгэр атаҕынан Так то основном ураты Бэлэм бэлэмнэммиттэр Куоракка үгүстүк ыытыллар буолан эрэ кэнникинэн онно буоллаҕына бириэмэлэр трассаттан Куракка ити ааспыт нэдиэлэ икки нэдиэлэ аатырбыттар этэ бүтэллэргэ дьарыктанар уолаттарга аннара атын иһингэ тиийэн олус оҕус төрүтэ сибиир диэки тиийэн результакка үөрөхтөнө Холобура, тыһылга кинин сүрэххэ курдук марафону. Ити Сардаана да холобуруттан Ото бэйэн дьэ рекорднай бу хахайарын рекорд оҥорбут марафоҥҥуттан дьэ кырдык анаан ылары. Ол ол биэс сыллаахха. Уонна Скараб Коля буолан тиийбит иккиэн. Эрдэ иккини диэн Калининград куоракка буолтанан бэлэмнэнэн стартаабыт Россия чемпионатыгар. Онно эбии ким Комиссар Маакарбыт уонна Терентий Виктор. Тонна олох өттүн олох трасса туппатылаах барыта киэрпиттиир. Уонна суолу-ииһи көнө үчүгэй баҕайы. Халлааммыт да табыллыбыт апрель Бэлэмнэнэн үүрбүт буоламмыт Оладын иккиэн былааннаммыппытынан график быһыынан уонна ол икки чаас 18 тахса буолбута Коля кэнники 2 чаас 19 Мин тохсус буолбутум 15 иккиэн эмиэ маастар номерын иккиэн 2 чаас сүүрдэн Ол результат пока турар 2 чаас 18 15 сүүрдэ. Таһаҕа эрэртэн эрдэ мүһүйбүппүнэн бэйти били трасса мен даах трасса 2 чаас сүүрбүппүнэн тылайдым була куоракка. Ол Ааспыт. Шамкаттан Владимировка диэки барыга трасса утан. Оҕолор трасса. Пяти трасса диэн Кэлэннэр туохтар бэрэбиэркэлээн, мэрийдээн, оҥорон үчүгэйдик гынан барбыттара. Ол инэн куоракка маннык трасса баар. Онно ол үчүгэй марафон барыан Эп дьэ, сиһилии кэпсээниҥ иһин махтал.